إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape, benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Enn evennman inn arive, e bazan lor sa evennman la, li inportan, frer an Islam, pou nou fer enn miz-o-pwin, enn eklersisman, pou ke dimoun pa res dan konfizion, oubien pa profite de sertenn sitiasion, oubien pa deklar pa pe konpran. Enn personn ki posed de lakaz, letaz, biensir, e de kanpman. Enn personn ki posed de lakaz letaz, de kanpman, trwa loto, de BM avek enn lot loto ankor. Sa dimoun la, parey kouma tou dimoun, nou pena kontrol lor sitiasion. Parfwa, biznes, vedir li ena rannman, parfwa biznes pa pe marse, parfwa ou fer defet. Alor lapersonn finn tom dan difikilte. Nou pa la pou kritike, nou la pou, vedir, explik enn kiksoz ki tre inportan, kouma nou dir, ena dimoun pa konpran realite zakat, ena dimoun deklar pa konpran, ena dimoun abize lor zakat. Alor sa dimoun ki posed de kanpman, de lakaz letaz, trwa vwatir de lix, vreman so biznes dan problem. So biznes dan problem. Li pe al lor fayit. Alor, ki li bizin fer? Sa se enn sample sa. Ki li bizin fer? Alor, dan lespri boukou bann dimoun, be tap laport sosiete. Dir sosiete, bann big bangta. Bann sa mem dir dan Ourdou, non? Donn mwa zakat. Samem ki enn pratik ki pe vinn kouran, ki zordi nou anvi, vedir pa denons sa. Fer bann dimoun konpran ki li pa koumsa sa. Pa kapav kouma ou biznes kolaps, pa kapav kouma ou bizin al fer enn loperasion andeor, pa kapav kouma ou gagn problem, ou nek tap laport sosiete pou ramas zakat. Parski kan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti anvway Muadh ibn Jabal dan Yemen pou fer dawa, li dir, "Ya Muadh," parmi ladan li dir, "فأخبرهم أن الله فرض عليهم زكاة أموالهم." Ki fer zot kone ke Allah subhanahu wa ta'ala finn fer faraz lor zot zakat de zot rises. Me get bien sa bout ki vini la. "تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم." Pran zakat depi bann dimoun ki eze, ki ris, ki ena, ki posede, e donn sa a bann dimoun pov, bann dimoun dan lebezwin. Sa se labaz de zakat. Me selman, definitivman, Allah subhanahu wa ta'ala, li kone ki parfwa arive ki pa selman pov ki tom dan bann sitiasion. Parfwa, ena bann sitiasion kot dimoun la, li kapav pa pov, me selman, malgre li, li merit zakat. Se pou sa ki dan Sourat Tawba, Allah subhanahu wa ta'ala finn enimer wit kategori ki kapav donn zot zakat. Allah dir, "إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل." Wit dimoun, wit kategori dimoun. Me boukou dimoun pa'nn konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala finn rod dir, oubien pe rod deklar pa konpran pou kapav servi zakat kot zot pa merite. Trwaziem la, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "إنما الصدقات", sertennman zakat, "للفقراء والمساكين". Bann dimoun ki dan difikilte finansier, zot pov, zot pa pe kapav zwenn le de bout, oubien bann miskin ki zot, zot pena nanye mem zot. Zakat pou zot an premie. An premie lie, zakat bizin al dan sa kategori la. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "والعاملين عليها". العاملين عليها vedir bann ki zer koleksion zakat. Dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, sa ti pe refer a bann dimoun ki ti pe sorti kit zot landrwa al antie Larabi pandan de mwa pou al ramas zakat pou retourn dan Baytoul Mal. Ti enn travay difisil. Kot zot pa ti pe kapav travay, samem zot ti bizin fer, e kom konpansasion, ti pe donn zot enn lapey. Me, definitivman, ena enn zis milie ladan ki nou bizin bann sosiete, bann dimoun ki pe kolekte zakat, fodre pa ke sa vinn, vedir, odesi de, vedir, kiksoz ki rezonab. Ou pa kapav kolekte 2 milion zakat, ou depans administrativ ariv 1 milion. Li pa make sense. Li pa make sense. Ou bizin ena enn zis milie. Ou pe kolekte 10 milion, ou pa kapav 5 milion al dan depans administrativ, bann depans ki konsern ou sosiete. Me finalman, pov la komie gagne? Wi, ena enn parti, ena enn realite pou roul enn sosiete, ena bann depans, parski san sa bann dimoun la, san sa bann travayer la, be kouma li pou marse? Biensir, ena enn kiksoz ki rezonab. Sa se premie kiksoz ki nou bizin fer atansion. Parski boukou dimoun pe kolekte zakat, enn marz, vedir, de sa koleksion la, pe al dan, vedir, dan zot bann depans, kot zot pa sipoze ena sa kantite, vedir, itilizasion de sa larzan zakat. Enn parti, wi, parski Allah finn dir, "والعاملين عليها". Alor donk, sa se premie kiksoz ki bann sosiete bizin konpran, napa abiz lor zakat ki zot finn kolekte pou depans lor zot mem. Ou pa kapav, vedir, ou pe kolekte 2 milion, ou pe ena sink travayer, e ou ena depans, kan gete, laplipar zakat pe vinn ar oumem. Li pa zis. Parski kifer, lobzektif, se ke nou bizin fer benefisie bann dimoun ki dan lebezwin. Alor, sa se premie kiksoz ki tre inportan. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala ki pe dir, "والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم". Bann dimoun ki bizin, vedir, tous zot leker, pou ki zot aksepte Lislam, pou ki zot aksepte vinn mizilman. Ena bann dimoun ki zot anvi vinn mizilman, zot ena sertin bann kontrint ki pe anpes zot pou vinn mizilman. Kontrint kot zot pou reste. Kontrint kouma zot deklar zot Islam, zot pou perdi zot travay. Kontrint si zot misie kone pou met zot deor. Kontrint pou zot, si zot paran kone, zot pou deor, zot pa pou ena manze bwar. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn, vedir, enn rezon ki kapav donn zot zakat, se sa kategori dimoun, "والمؤلفة قلوبهم", sof ke le kalif Omar bin Khattab radiyallahu anhu finn aboli sa kategori la. Le kalif Allah finn dir wit, le kalif finn dir cancel enn ladan, res zis set. Kifer le kalif finn aboli enn ladan? Parski so rezon, li finn mansione, se ke Allah subhanahu wa ta'ala, kan ti desann sa verse la, lakominote mizilmann ti vilnerab. Zot ti pe nonbre, 300 dimoun, 400 dimoun. Ou rapel lager Badr, konbien zom ti ena? 316. Me kouma zot pou fer? Alor, ti bizin fasilit dimoun pou anbras Islam, pou Islam grandi, vinn for, vinn enn gro popilasion. Allah pe dir, "Wa alima anna fikum da'fa." Allah ti kone ki lepep mizilman ti feb materielman, par rapor a so bann aderan, ti feb. Alor Allah subhanahu wa ta'ala finn met enn lalwa. Omar bin Khattab radiyallahu anhu dir koumsa, be, dan nou lepok, mizilman tro nonbre mem, ena boukou mizilman, nou pa bizin aster rod dimoun pou fer boukou dan Lislam. Savedir la raison d'être de sa channel de zakat, vedir al-muallafatu qulubuhum, li pa fer okenn sans. Omar radiyallahu anhu finn aboli sa kote la. Savedir nou, dan nou pozision, nou bizin get bien, nou pa dir ki nou aboli li, parski Allah subhanahu wa ta'ala finn met sa dan Koran, nou pa kapav cancel lalwa Koran. Le kalif, li, ti ena so sans, so fason ki li vwar le soz, me nou dir ke fer atansion kan nou pe dir zakat dan nou lame, kone ki dimoun ki merit zakat, ki dimoun ki pa elizib pou zakat, napa mal dispans, mal, vedir, partaz sa zakat ki ou finn kolekte. Ou trouve Omar radiyallahu anhu, parfwa li ti, vedir, anpes donn zakat sertenn kategori, pourtan ke dan Koran finn mansione. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa fir riqab." E azordi, nou pena li, azordi, enn dimoun ki esklav, li pe anvi gagn so liberte, oubien so met inn dir li, "Be, mo donn twa to liberte, an retour, to bizin pey mwa 1 milion roupi." Alor donk, li pe tap laport bann dimoun ris, "Donn mwa, aste mo liberte, donn mwa enn ti larzan, mo kolekte zakat pou mo kapav aste mo liberte." Azordi, li pa aplikab dan nou kontex. Answit, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wal gharimin." Sa inportan. Wal gharimin. Alor, al gharimin, se bann dimoun ki nwaye avek det. Bann dimoun ki nwaye avek det, zot kapav, normalman, zot eze, zot ena lakaz, zot ena loto, zot ena enn travay, me selman, zot finn nwaye avek enn det. Me selman la ki nou bizin fer boukou atansion. E se la ki li vinn inportan, bann dimoun ki pe zer zakat, fodre pa ki ou enn jahil e ou pe zer zakat. Swa ki ou enn dimoun ki ou forme, ou enn dimoun ki ou enn alim, ou ena metriz sharia, swa ki ou ena enn konseye ki ena enn, vedir, sipervizion de sa ki ou pe fer antan ki ou enn jahil. Ou pa kone kisannla merit zakat, tou dimoun ki pe vini bay, ou nek tire done, non. Ou bizin kone parski sa larzan la pa ti pou ou sa. Larzan kolekte depi bann mousalman. Savedir bizin get bien ki vedir enn dimoun ki andete. Sa se enn kiksoz ki inportan. Ena de kalite andetman. Ena enn oubien trwa kalite andetman. Ena enn, li finn andete, me selman li pa'nn plan pou fer andetman, li pa'nn premedit andetman. So biznes pe marse, so biznes li pe travay, enn kout inn ariv enn problem, sipa dife inn pran, sipa enn problem inn arive, sipa MRA inn met lame lor so lagorz. Kouma pe arive, boukou bann mousalman, boukou bann mousalman, kan ou tande let pe vini, 3 milion, 5 milion, 10 milion, pou tou dimoun, me selman sirtou pou bann mousalman, sa ki mo pe tande pe ariv, boukou bann problem, sirtou bann biznesmenn. Enn kout, ou kolaps, ou vinn dan, vedir ou dwa par isi, ou dwa par laba, ou vedir ou, kouma dir, ou afebli. Sa se enn kategori ki Allah subhanahu wa ta'ala finn koze. Li pa'nn plan pou fer landetman, li. Savedir, definitivman, Allah kone pou ena sa kategori dimoun ki li, li pe travay, li pe fer zefor, me selman arive, li'nn tonbe enn kout. Me ki pou fer? Les li tonbe, les li vinn pov, les so biznes ferme, les dimoun kraz li? Non, bizin soutenir li atraver zakat. Ena enn deziem kategori, li, li andete avek haram. Li'nn andete avek haram. Kouma li inn andete avek haram, li ti reve pou ena enn sato. Alor, labank dir, "Mwa, mo enn zeni ki exauce to vœu. Vini. Alor, konbien to bizin? 20 milion, 30 milion, labank donn twa." Apre 3 mwa, to al kone, sa se enn kado anpwazone sa. Tro tar. Finalman, kan to pe gete, to pe peye, to pe peye, to'nn pran 20, 25 milion, res 50 milion. Finalman, dan 5 an, kan to gete, res 55 milion. Aster ki to al pran kont, Allah subhanahu wa ta'ala ti dir twa dan Koran, "Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasoulih." Anons bann ki pran loan, enn lager depi Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Yamhaqullahu riba." Allah li kondann, li montre degou pou lizir. Alor, eski sa dimoun la, li trouv li dan enn sitiasion, li pe andete de zour an zour vizavi labank? Ou pran zakat, ou donn li, ou napa gagn drwa pran zakat, ou donn li. Parski zakat, se enn mal ki prop. Se enn larzan ki prop, ou pa pou pran, ou pa gagn drwa pran larzan zakat pou pey lintere dimoun. Pou pey lintere dimoun, parski lintere, se enn sours malprop. Ou pa pran prop, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah li pir, li pa aksepte kiksoz ki inpir. Alor, nou pa kapav pran larzan zakat pou pey loan de enn dimoun. Ena lezot alternatif. Parfwa enn dimoun, aster li ena enn remor, li'nn sanze, li pa ti dan din. Aster li pe pran konsians, li anvi sanz so lavi. E li'nn trouv li dan enn sitiasion parey. Ena larzan lintere kapav donn li. Ena enn ed finansier kapav donn li enn sipor. Me zakat, non. Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn koz sa kategori dimoun andete la dan sa verse la. Ena enn trwaziem kategori ki li andete, li fer kalkil andetman, li premedit landetman. Ramadan pou vini la. Li kone bay intel pou tir zakat, oubien so vwazin pou tir zakat, oubien intel abitie donn li. Ki li fer? Li pena det la, li fer li andete. Li pran dan tel magazin, li pran dan tel magazin, li pran dan tel magazin, li trouv li an det, bay, mo dan boukou det. Sa dimoun la, ou napa gagn drwa donn li ni zakat, ni nanye. Parski sa dimoun la, li pe pran ou pou enn inbesil. Sa dimoun la pe pran ou pou enn inbesil. Savedir, li pe abiz lor ou. Ou napa les ou abize par enn dimoun ki li pe fer det portab 90 000, kot li ti kapav aste enn portab 20 000, ki fer li fek aste sa, parski li kone zakat pe rantre la. La, li pou montre ou, kone la pou al sezi mo portab, oubien mo zanfan ti pe plore, mo bizin aste enn portab. Me ou ti kapav aste, ou dimoun pov ou, ou ti kapav aste enn portab 10 000 roupi. Me ki fer ou aste enn portab, vedir S26 ki kout 70 000, oubien enn, vedir iPhone ki kout 90 000? Kisannla dir ou fer sa? Eski la, dimoun ki zakat la ki bizin tire de nou la? Savedir, fodre pa nou les nou et abize par bann dimoun ki premedit landetman e lerla li servi inzisteman sa larzan ki sipoze revenir a sa bann dimoun ki Allah finn mansione dan sa verse la. Alor, sa dimoun la, ena enn lot kalite, kategori dimoun, enn katriem kategori dimoun ki li, li fer li paret andete alor ki li pa andete. Alor, li pa trouv dan sa kategori ki kapav dir li, we, to ena det. Parski sa dimoun ki ena kat lakaz, ki ena de lakaz, de kanpman, li ena trwa loto lix, lao 5 milion enn ladan. Touletrwa, vedir, ek so trwa la mem, li kapav fini regle so problem. Pa enn ka ena, koumsa ki nou pe koz sa isi. Pa enn ka ena dan sa kategori la, frer an Islam e ser an Islam, ena tout sort kalite, kategori dimoun de lasosiete. So relizie, so perver, so bon dimoun, so jahil. Kan ariv li dan enn sitiasion, li galoup al tap laport bann sosiete pou donn zakat. E bann dimoun ki pe zir sosiete an zeneral, zot pena enn konesans aprofondi kouma tir zakat, e osi zot pa fer zot atansion avek riz de bann dimoun, zot dir, "Wi, bay, ou dan difikilte, tire done." Me non, sa dimoun ki ena kat lakaz la, li ena enn problem, li bizin trouv 10 milion, sinon so biznes kolaps. Sinon, MRA met sezi lor so rises 10 milion. Be 10 milion pa tir dan sosiete, to ena kat lakaz, bay. To pa pou kapav diviz twa an kat pou reste. To ena kat lakaz, vann de. To ena enn anplis. To ena trwa loto. Ki to pou fer, diviz twa an trwa la, to roule? Vann de ladan. To problem, finalman, to pou gagn plis, to pou vinn dimoun ki zakat vinn obligatwar lor twa sa enn kout la. Kan to vann to de kan, to ena de kanpman, de lakaz, to vann enn kanpman 10 milion, 7 milion, to vann de loto, fini ariv 17 milion, be konbien to ti dwa? 10 milion. Be 7 milion la, zakat aplikab lor la sa enn kout la. Me non, to gard to bann larzan, to gard to rises, misie, madam travay, misie travay, pe gagn 50 000 roupi par mwa, madam travay, pe gagn 40 000 roupi, napena zanfan, napena nanye, 90 000 roupi, plis enn ti leson par isi, enn ti leson par laba, enn dan lot, larzan arondi, vedir 500, 100 000 oubien plis, pena zanfan, pena okenn depans, pena okenn kiksoz ki zot fer egzazere, me selman kan madam pou al lopital, pou al klinik, pe kout 200 000, tap laport sosiete. E bay, bizin pa al dan sa direksion la. Ou ena larzan garde an bank. Ou ena 1 milion garde an bank. Ou ena trwa lakaz. Ou ena trwa lakaz, ou ena 1 milion garde an bank. 200 000 ou pa kapav tire pou donn ilaz pou madam, ou bizin al tap sosiete so laport, bay, mo bizin 200 000, mo madam dan difikilte, bizin pey klinik. Be pa korek. Savedir, ena enn gro problem avek zerans zakat, me osi atraver, vedir, bann dimoun ki zot petet par mank de konesans oubien par, vedir, legois dan zot, zot pa le depans pou zot, me selman zot anvi pran zakat. Dimoun ris, mwin ris, dimoun ki ena konesans, pe rant dan sa zwe la. Fodre ki nou bizin fer atansion parski sa larzan la, se enn zarm, se enn zouti ki Allah finn donn nou, sa zakat. Zakat, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa pou stabiliz nou kominote. Si ou kalkile konbien zakat sa lane la finn kolekte dan Lil Moris, zakat depi Lenn, par 300, 400 dimoun inn vini. Par dimoun, zot inn kolekte 10 a 20 milion. Kantite zakat ki bann dimoun sort dan Lenn, sort bann lezot pei vinn kolekte. Si ou pran tou sa larzan la, konbien milion li fer? Dan enn zour, inn ramas pou enn pei pov a letranze, enn zour, dan kelke zer, 7 milion roupi. E enn gro som larzan ki Allah subhanahu wa ta'ala, par barakat ki li finn mete dan lavi bann mizilman, enn gro som larzan an sirkilasion. Me selman lefe de sa zakat, nou pa trouve. Lefe de sa zakat pou stabiliz lakominote. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, so ummat, kan ti kit Makka, ti vinn Madina, zot ti enn pep pli pov ki zot pena. Zot pa ti ena nanye. Zot ti ena zis zot linz desire lor zot. Me selman alafin, kan Lislam finn konkerir Makka, eski zot ti ankor touzour linz desire? Non. Zot ti bann miltimilioner, ena ti miliarder. Kouma sa? Parski sa sistem zakat, Allah finn donn nou sa amanat pou ki nou stabiliz lakominote. Pou ki sa dimoun mizerab la, dimoun pov la, li pa trouv li dan sitiasion kot li pena manze bwar. Li pa trouv li dan sitiasion kot la, li ena bann zanfan. Konbien dimoun mizer, ena bann zanfan briyan, ti kapav vinn medsin, ti kapav vinn inzenier, ti kapav vinn gran, gran bann dimoun, me selman fot de mwayin, zordi, zot lor sime. Dan kwin sime, zot lizie inn ferme lamwatie, inn fini tom dan ladrog, parski paran pa ti ena lemwayin pou avoy zot lekol. Alor donk, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou sa zakat la amanat. Ki pou fer ek sa zakat? Alor sa osi enn lot problem. Se ke laplipar bann sosiete, ena sosiete, li konn fer balans, me laplipar sosiete, zot kalifie, zot fer ekwasion zakat vedir rasion. Eski dan Koran inn mansionn sa? Eski dan Koran inn mansionn zakat vedir rasion? Ou kan ou pe donn ou zakat, eski dan ou lespri, savedir dimoun pov la, li bizin zis manze, bwar? Kot ti ena dan Koran sa? Ou pou donn enn dimoun enn pla briani avek meyer laviann pou li manze, al dormi. Ou pou donn enn lot dimoun dipin rasi avek delo. Toulede so vant pou plin li. Toulede so vant pou plin mem. Kifer nou pe rezim zakat zis dan tir rasion? Kifer nou pe fer sa? Alor ke zakat, nou kapav transform enn kominote. Zakat, nou kapav fer tir boukou bann intelektiel, bann profesionel. Zakat, nou kapav mont boukou lakaz pou bann dimoun pov dan Moris. Bann dimoun, bann vev, bann orfelin. Zakat, nou kapav fer bann plas kot la nou fer bann yatim khana islamik. Yatim khana, pa kone kouma pe marse, kouma pe roule alinterier, ki pe deroule, sa enn lot size tre danzere sa. Nou pa pou koz sa isi. Me selman nou kone ki pe deroule. Nou pa pe zeneralize, nou pe koz kiksoz ki nou kone, ki pe deroule dan sertenn yatim khana, katastrof. Me kan ariv ler pou bizin koze, gouvernman pou bizin pran so responsabilite, si bizin ferm yatim khana la, pa enn problem. Parski sa ki pe deroule katastrofik. Ti kapav, vedir sa bann zanfan la ki bann orfelin, atraver sa bann milion e de milion, fer bann yatim khana kot zanfan la, li gagn so formasion islamik, li gagn so din, li grandi, li kapav al so lekol, demin li kapav gagn travay, li kapav gagn lakaz, vedir pou li vinn enn epouz dan lanplwa, avek pou bann dimoun pov, avek larzan zakat. Parski Allah pa'nn dir rasion li. Li'nn dir pran larzan, donn o pov. Donn o pov vedir li tre vast. Alor donk, tousala, li inklir dan sa sistem zakat ki nou pe mal, vedir, itiliz sa zakat. Nou pe mal zer larzan de zakat. Alor, pou ariv enn moman, frer an islam, bann sosiete, nou pou bizin restriktir bann sosiete. Omiz de bann dimoun ki zot donn larzan, restriktir bann sosiete kolekte zakat, ki fer enn Baytul Mal, vedir nasional. Enn Baytul Mal nasional ki zere par bann dimoun konpetan dan larelizion, bann accountant, transparan, si bizin met gouvernman ena enn regar lor la ankor. Pa enn problem sa, tan ki ena regar lor la pou pena, vedir bann derapaz, tan mie. Lerla tou bann sosiete ki kolekte, zot larzan redevid dan sa Baytul Mal. Lerla fer bann proze. Ou ena enn bidze de 500 milion zakat dan sa lane la. Ou kone ki kantite proze ou kapav lanse? Komie lakaz ou kapav ranze? Komie zanfan ou kapav avoy liniversite pou kapav gagn degre? Komie madam, komie zenn fi ki sipoze marye, pena mwayin pou marye, fer zot sorti avek izzat? Komie madam ki pa bizin al travay pou 100 roupi? Ena dan sa kominote la, frer an islam, ena dan sa kominote la. Get enn madam, enn dimoun bizin get so mama. So mama vedir lor lili, bizin enn dimoun res avek li 24/7. 24/7. Reste gramatin ziska tanto, lindi ziska dimans. Alor, get enn dimoun pov, dimoun la inn dispoze, dir lor bay la, bay la bien eze. Dir ledo, kouma li pou donn sa madam la? Kouma li pou donn sa madam la pou vinn esklav de so mama, 7000 roupi? E ou la? Akoz li pov, to abiz lor li dan sa fason la. Savedir li pov, savedir li bizin res touzour manz dipin rasi, 7000 roupi, kouma li pou fer? Li vinn esklav kot twa, li res kot twa kom enn esklav. Li bizin begn to mama, donn li manze, lav so linz, get li, vey lor li, dan lanwit pena ler ki li bizin leve, 7000 roupi? Me pourtan, dimoun dan din, dimoun dan din ena sa kalite mantalite. Abe sa larzan zakat kapav prevenir sa kalite abi. Kot sa madam la, li pa bizin, parski li, vreman, li dan lebezwin, li bizin. Sa 7000 roupi, li pena swa, li bizin pran li. Anpes bann abi parey. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala pa an tor, mo frer. Islam pa a blame kan nou trouv leta de sa kominote la, dan tou le sans. Vedir, nou dan difikilte. Nou biznes pe kolaps. Vedir, lekonomi mousalman pe an regresion. Nou sitiasion sosial, de zour an zour, pa kapav viv dan enn sosiete kot ena mizilman. Ou kone pe vini, ziska sa nivo la pe vini? Tan ki ena mizilman, ena sa kantite problem. Sa kantite problem, ou bizin kite, sove ale. Kifer? Parski nou pe regrese sosialman, mantalite pe anpire, kote ekonomik pe anpire, e ou reprezantativite, pa bizin dir, ou reprezantativite, mo pa bizin, pa pe kritike, me sa parfwa fer riye. Kan ou trouv dimoun la, li pe vini, li pe reprezant islam, li politisien reprezant islam, li pe aroze li. Li pe aroze, li pe fer fatiha. Ou trouve, li pe bezansenn. Ki ti sa? Me selman, Eski sa inn profit mwa la? Inn profit mwa sa, kan to pe aroze, to pe fer farte a? Pa sa ki pa'nn elir twa pou sa, inn elir twa pou get welfare de la kominote. Parski eleksion fer lor enn baz kominal. Eleksion pa fer lor enn baz kominal. Me to bizin reazir dan sa fason la, parski kan to anrezistre, pa dir to laskar, lor kominal ki to'nn anrezistre, lor kominal ki'nn vote. Se enn kiksoz ki normal sa. Sakenn vot so kominote, bazan lor sistem la, bazan lor enn sistem kominal, e nou vot kominal. Me selman kan avoy twa laba, to pa'nn plin mo vant kan to'nn aroz kabar. To pa'nn fer nanye anplis. Nou, nou pe atann de nou bann frer politisien ki zot vinn delavan avek bann kiksoz ki nou dir, wi, lakominote an bonn me. Alor donk, dan labsans de sa, si nou ti ena enn alternatif ki apel zakat, ki ti fonksionn bizin, kouma bizin, nou ti bizin dir, kone sa, eleksion prosenn la, okenn mizilman pa partisipe, parski nou pa bizin zot. Nou pa bizin zot. Nou kapav, nou ena sa kapasite ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou. Me selman, frer an Islam, bizin volonte, bizin konpetans, bizin sinserite pou ki nou kapav tir nou dan sa sitiasion la. Allah subhanahu wa ta'ala inn donn nou tou, inn fini fer tes, vedir de sa sistem la, dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ou imazinn kan lepok sahaba finn fini, dernie lepok, dernie sahaba mor an lan 110 Hijri. Avan ki bann sahaba fini kit dounia, dan lane 99 Hijri a 101. Imazine, dernie sahaba kan mor? 110. Savedir lepok sahaba mem. Dan lepok Omar ibn Abdul Aziz, sistem ki'nn inplimante dan lepok Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li port so fri apre, vedir 50 an, ki dimoun, pena dimoun pov pou donn zakat. Ou imazine, inn arive sa dan sa kominote la. Pena dimoun pov pou donn zakat, be kot sa bann pov la ete? Dan lepok Omar ibn Abdul Aziz, ti ena enn masla, bann savan bizin reyni kouma pou fer. Be bon, bizin tir zakat, be pena dimoun pov, ki pou fer ek zakat? Sa ariv enn sitiasion parey. Savedir, lakestion ki se poz, sa bann dimoun pov pandan sa 50 an la, ki'nn ariv zot? Zot inn res, dapre nou sistem, twa, to enn madam vev, to bizin mor ek rasion pandan 50 an, si to pou mor ek rasion mem twa. Twa, to enn zanfan yatim, to bizin al lekol avek enn linz desire ziska to pou koultan pou donn twa enn ti bout dipin, enn ti bout zafer, ti zakat koumsa. Eski sa ki ti sistem la ki'nn marse? Non. Inn tir dimoun depi lapovrote pou ki zot finn vinn enn sitiasion kot zot pa bizin zakat. Alor, Allah finn donn nou enn sistem parey, frer. Nou bizin, kouma nou dir, bizin ena lakonpetans, bizin ena lavolonte, bizin ena sinserite. Alor donk, sa se enn priz de konsians e nou dir bann frer sosiete, fer atansion. Kan enn dimoun inn vinn ver ou, pe dir ou koumsa, zot pe dan difikilte, zot bizin zakat, fer zot, ena, alhamdulillah, nou kone ena sosiete fer li, fer enn profiling. Ou bizin dir li donn so kont. Komie li ena dan labank, ki so bann assets, ou bizin kont verifie. Parski fodre pa ki li vinn enn, kouma dir, enn vas tir dile. Sosiete, pa enn vas tir dile sa, ki tou dimoun vini profit lor li. Ou bizin pa les bann dimoun, bann profiter, vinn pran hak de sa bann dimoun mizer, de sa bann pov, ki vedir ki dan lebezwin, dan tou se sans. Ou imazinn ou, frer an Islam, enn madam, madam dimoun, bann madam pov, bann zenn fi pov, al dan ou lakaz, demann ou madam, demann ou bann zanfan, eski zis manze sifi pou twa? Li pou dir ou, be, lafin di mwa, be, mo tag, mo gagn manstriasion, kouma mo fer? Komie koute sa? 5 sou? 5 sou dan laboutik, ou ale, ou donn 5 sou, ou gagn pad? Kot li pou gagn sa? Li pena kas li. Sosiete bizin donn li. Dapre Lislam, ou pa gagn drwa gard seve anba ou lebra kot ou parti prive plis ki 40 zour. Rekomande tou le semenn. Me komie kout sa? 5 sou enn razwar? Me kisannla pou donn li sa? Me larzan zakat ki bizin debours lor la pou li gard lizienn, pou li res prop. Zanfan la pe al lekol, pe al lekol, ala dan lekol islamik ki pe deroule. Ena zanfan vinn ek dipin, pena nanye ladan. Paran la pena nanye pou donn li. Li vinn zis ek enn dipin, li get zanfan manze. Ou konn ki kalite leker fer mal? Li get zanfan manze, parski li sipoze ena enn pocket money pou li kapav aste enn gato, li enn zanfan li. Li trouv so kamarad pe manz enn bonbon. Li trouv so kamarad pe manz enn bout sokola, enn biskwi. Li pena enn dezir, ou pa ti enn zanfan, ou pa konpran kouma ete zanfan ete. Me li pa ti sipoze ena omwin enn 2 roupi, 3 roupi dan so lame, enn 5 roupi dan so lame. Eski aster ena bann zanfan ki Allah Subhanahu wa Taala, depi zanfan, inn fer li bon, li bizin kas so dipin lamwatie, mama pa kone. Li manz tou, mama la dir tou mo zanfan kan rant lakaz, li manz tou. Non, so best friend pena manze, inn pran parti so manze, inn donn li. Me kisannla responsab, frer? Madam la bizin pocket money, li bizin pou so bann depans personel. Tanto dan aswar ou gagn migrenn, ki ou fer? Ou galoupe oubien telefone, ou ena kas telefone taxi, pou al tel plas, pran sa, konbien sa? 500 roupi, pa enn problem sa, vini. Ti desann, vinn 500, kot problem? Mo ena enn ta kas mwa. Me sa ser mousalman, ou ser mousalman, ou frer mousalman, ki li pe al dormi, demin li bizin lev boner pou al travay. Sinon so patron pou met li deor, li pe mor ar migrenn. Li pena medsinn, li mor koumsa mem. Kot, kouma aste sa? Ki ete plante sa? Medsinn migrenn plante? Bizin larzan? Savedir nou bizin elarzi nou nosion de se kwa lapovrete. Lapovrete, li pa rezim mo pe fin. Se pa sa enn dimoun dan lebezwin. Alor donk, nou bizin, samem ki nou pe dir lakonpetans, volonte pou sanz sitiasion bann dimoun ki pov, me osi, nou bizin sinser. E ena, kouma dir, enn proverb sinwa, pe dir, donn enn dimoun enn laserp, les li al travay, donn li lakonpetans. Napa les li vinn enn dimoun ki koum toultan li bizin fie lor ou. Nou kominote pe vinn sa kalite mantalite, li bizin fie. Non, donn li lakonpetans ki demin li kapav, li debout lor so prop lipie. Alor tou sa, savedir sa bizin ledikasion, bizin formasion, bizin depans dan ledikasion, dan formasion, pou ki sa bann zanfan la, a zot tour, zot si parey, zot fer lezot bann frer, bann ti ser ki pe leve, zot si parey, a enn moman zot kapav debout lor zot prop lipie. Vwala, frer an Islam, sa rapel la ki tre inportan, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Enn ti rapel, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Rapel, li profit bann ki ena iman. Alor, premie rapel, an pwin nimero 1, Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, "Wa lan tarda anka al-yahudu wa lan nasara." Zame Zwif e bann kretien an zeneral pou satisfe de twa. Sa premie rapel ki nou bizin konpran dan kontex ki nou pe viv. Deziem, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu al-yahuda walladhina ashraku." Bann ki pou ena plis lennmite avek twa, se bann Yahoud e bann idolat. Allah subhanahu wa ta'ala, trwaziem pwin, finn dir, "Bal makru al-layli wan-nahar." Konplo lezour e lanwit. "Wa la yazaluna yuqatilunakum", zot pou toultan lager kont twa, mizilman, "hatta yaruddukum an dinikum in istata'u", ziska ki zot tir twa depi to relizion. Me selman de lot kote, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa la tahinu", napa afebli, "wa la tahzanu", napa sagrin, "antumul a'laun", zot pou toultan odesi de sa bann lennmi la, "in kuntum mu'minin", si vreman zot ena iman. Sa ki ou pe trouve atraver lemond, depi Pakistan, depi Gaza, depi lezot plas, dan Lerop, dan Lamerik, enn kiksoz normal, me Allah dir, ena yakin ladan, "Wal aqibata lil muttaqin." Lafin, li pou dan faver bann ki ena taqwa. "Antumul a'launa in kuntum mu'minin." Toultan to pou ledesi, ena ledesi lor bann la, si to krwayan. "Wa kana haqqan alayna nasrul mu'minin." Allah finn fer sa enn devwar pou donn viktwar a bann krwayan. Alor, petet an tan e lie nou pou kapav koz lor lager, sipozeman lager mondial, bazan lor interpretasion de sa bann evennman ki trouv dan hadis, ki pou vini biento. Alor donk, dan nou din, inn donn nou rekonfor. Nou pena pou sagrin. Me selman nou, nou kontan ki tou dimoun dan lemond aksepte tawhid, aksepte Allah, vinn mizilman, nou ador enn sel Kreater, nou tou vedir frer an Islam. Se sa ki nou pa pronn laviolans. Nou pa pronn, vedir abi, linzistis, me tou saki pe arive, inn fini ekrir. E saki pankor arive, saki pou arive, inn fini predir, ou bizin lir ou liv pou gagn trankilite. Ou pena pou sagrin. ولا تهنوا ولا تحزنوا. Napa febli e ni sagrin. أنتم الأعلون, zot pou toultan viktorie, إن كنتم مؤمنين, si vreman zot ena iman. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.